Hnub no yog lub 12 hlis ntuj, vas thij 16 na, xyoo 2012. Ntawm no kuv yog Vam Neeb Thoj. Kuv yuav muab nqe no hais ob peb lo lus hais txog thaum cwj neeb Siv Yis rov qab pem ntuj lawm, es noob neej nyob tom qab seb noob neej ho nyob li cas rau li cas. Mas thaum nws rov lawm nws hais li no tseg nawb, es kom peb sawv daws ib leeg hais rau ib leeg paub txog hais tias cwj neeb Siv Yis los nyob lub ntiaj teb no zoo li cas, nws rov lawm ho zoo li cas. Mas muaj lub ntsiab hais li no mus nawb, mas yuav muab nqua lub suab hais li no. Yam zoo li, zoo li os, ntuj tom qab teb tom taug, zoo li av nas ces raug tuam pem ib, av txiv ces raug tuam rau pem suab, xyoob ntoo txawm xyoob ntoo qab li ntsuab mog, ntuj tom qab teb tom taug ces av txiv ces raug tuam pem suab, av niam raug tuam pem ub ces xyoob ntoo txawm xyoob ntoo ntsuab qab li ntxhub es, zoo li ntuj tom qab, zoo li ntuj tom qab teb tom taug, cwj neeb Siv Yis raug los nyob, Yawm Saub raug los txoov es, ntiaj teb tsis muaj mob ho, ntiaj nrag tsis muaj ntsoog, zoo li ntuj tom qab teb tom taug, ntshe Yawm Saub raug los txoov, cwj neeb Siv Yis raug los nyob ces ntiaj teb tsis muaj ntsoog, ntiaj ntug tsis muaj mob, zoo li cwj neeb Siv Yis nto neeb nto ib txhis tseeb, cwj neeb Siv Yis nto yaig nto ib txhis zoo es, zoo li ntuj tshiab tawm li niag, cwj neeb Siv Yis kaub qab nqiab mog, ntshe ntuj tsaus tawm li plawv, cwj neeb Siv Yis kaub qab nqhawv, ntshe zoo li cwj neeb Siv Yis ces mus caw lawv ntiaj teb os. Noob neej kuj noob tsav ces sawv los ua tsheej kev es, cwj neeb Siv Yis mus kho lawv ntiaj nrag. Noob neej kuj noob tsav ces sawv los ua tsheej pab es, ntshe zoo li leej hlob leej yau plom qaug, cwj neeb Siv Yis tes laus caus hauv kuab mos tsuas mus tuam ntawm npab ces mus tsa leej hlob leej yau sawv rais rov qab mog, ntshe zoo li leej hlob leej yau plom qaug, cwj neeb Siv Yis tes laus cov kuab mos tsuas mus tuam ntawv tes mus tsa leej hlob leej yau los sawv rais rau feb os zoo li cwm neeg sim yim mus cawm tuam nraud tos es noob neej kuv noob tsa sawv los ua tsheej pom ces ntiaj teb tsis muaj ntsoog es ntiaj ntug tsis muaj plom mog. Zoo li ntshe cwm neeg sim yim mus cawm tuam nraud tsuag es noob neej kuv noob tsa sawv los ua tsheej ntshua ntshe ntiaj teb tsis muaj plom ho ntiaj ntug tsis muaj puab ntshe zoo li cwm neeg sim yim txawm los nyob yawm saub raug los txoov ntiaj teb tsis muaj mob ntiaj ntug tsis muaj ntsoog. Zoo li ntshe yawm saub raug los txoov cwm neeg sim yim raug los nyob ntiaj teb tsis muaj ntsoog ntiaj nrab tsis muaj mob es. Zoo li leej twg ua mob cwm neeg sim yim siab es yog nkaum iab ces ua mob cwm neeg sim yim siab es cwm neeg sim yim li nce li hlo hauv mus ntuj tshiab es cwm neeg sim yim mus tau xya xyoo es cwm neeg sim yim tsis rov li loo cwm neeg sim yim os. Mus tau xya niam ces cwm neeg sim yim tsis rov sib ntxias ntshe zoo li leej twg ua mob cwm neeg sim yim plawv yuav yog nraug oo ua mob cwm neeg sim yim plawv ces cwm neeg sim yim nce li hlo mus rau hauv mus ntuj txhawv ces cwm neeg sim yim mus tau xya xyoo es cwm neeg sim yim tsis rov li loo cwm neeg sim yim mus tau xya niam ces cwm neeg sim yim tsis rov sib ntxias os. Zoo li niam puj toog sim yim siv zos los qub hais tias cwm neeg sim yim mus tau xya xyoo cwm neeg sim yim tsis rov li loo es cwm neeg sim yim mus tau xya niam ces cwm neeg sim yim tsis rov sib ntxias es niam puj toog sim yim li muab tau cwm neeg sim yim tus cwm neeg cwm yaig cov mus nrog sim zoo tiv tsuag zoov ces zoo li ntshe ntiaj teb muaj plom ntiaj ntug muaj ntsoog ntshe zoo li ntshe niam puj toog sim yim siv zos los qub hais tias cwm neeg sim yim mus tau xya xyoo es cwm neeg sim yim tsis rov li loo mog cwm neeg sim yim mus tau xya niam ces cwm neeg sim yim tsis rov sib ntxias es niam puj toog sim yim li tes laus cov cwm neeg os. Sim yim tus cwm neeg cwm yaig cov mus nkaus li nkuaj tuam tiv tsuag mos zoo li noob neej ces muaj ntsoog noob tsa ces muaj plom mog. Zoo li ntshe txiv muaj neeg li sawv li tsees tes laus cov cwm neeg sim yim tus cwm neeg cwm yaig cov los ntom neeg kuv nthuav yaig los ntshe noob neej kuv noob tsa txheem tsis nquag. Ntshe txiv muaj neeg tes laus cov yam kuas yeej cuag kuas los hais lus cuag mog ntshe zoo li txiv neeb txiv muaj neeg li mus muab tau cwm neeg sim yim tus cwm neeg cwm yaig Cov los nto neeb kuv nthuav yaig los ntse, nthiaj nthiaj cuag nto neeb kuv nthuav yaig los ntse, noob nees kuv noob tsab txheem nrov tsis kam ces zoo li ntshe txiv muaj neeb tes laus caus yam kuav yeeb kuav los hais lus pam mog, ntshe zoo li txiv muaj neeb qhub hais tias cwm nees sim yim tes laus caus hauv kuab mos tsuas mus kho hauv mus ntus tshiab ces ntshe txiv muaj neeb cuag nto neeb kuv nthuav yaig los lees hlob lees yau, plom qaug lees hlob lees yau tsis sawv li niab mog, zoo li zaum no ces cwm nees sim yim tes laus caus hauv kuab mos tsuas mus kho hauv mus ntus txhawv ces ntshe zoo li niaj no txiv muaj neeb ces ntshe cuag nto neeb kuv nthuav yaig los noob lees hlob lees yau plom qaug txiv muaj neeb mus tsa tsis nrog sawv no tiv yuav nej ib tsoom me npog hlob kuv npog yau, npog laus rov nrog npog qav hluas. Zaj uas Ntuj Ceeb Tshoj es thaum cwj neeb sim yig rov qab lawm ces nws hais cov lus tseg li no rau peb Hmoob los peb neeg nyob rau lub luaj pua xwb na, qhia peb li ntawd paub. Tsaug ntau.